Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jangan lupa like, share, subscribe, and comment. Nonton selalu YouTuber saya, nama Hanif Aceh. Terima kasih, semoga sukses bersama. Nah, kita mau membeli kayu-kayu untuk buat rumah tadi. Ah, jeuet. Kurang 4 meter, ya? Ada, ada. Tapi nyan terlampau rayeuk. Ayub nyoe kan. Idéh mungkin. Di sini muskil. Muskil ya. Subscribe, like, comment, and share. Subscribe, like, comment, share. Oh, kayak dua geraga tadi. Lulu, cuba, cuba. Bana, bana nyan. Untuk pe banyak. 30 minit ka jeuet deh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, deungon takheun bismillahirrahmanirrahim. Rumoh hantu hana lé bak rumoh hantu, berarti ka tapeugöt laén, berarti hantu-hantu ka iplueng. Bismillahirrahmanirrahim. Rumah hantu tidak ada lagi karena kita sudah buat rumah lain. Jadi hantunya udah pergi ya. Ka iplueng hantu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jangan lupa kawan-kawan semua like, share, comment, or subscribe. Ya, sibrek, sibrek, ha. Rumah hantu sudah dibangun lain. Ya. Kami jangan lupa. Tukang rumah. Ya, tukang rumah. Jadi rumah hantu jangan ingat-ingat lagi, sudah nggak ada lagi. Tukang makan. Jangan lupa comment, like, share, and subscribe. Thank you. Ya, di antara rumah dan ke rumah. Ruang, ruang göt. Berarti yatim memang, Pak, ya? Jaga apa kan? Jaga roh dua mata. Bismillah. Kah. Lom. Kah. Lom. Kah. Lom. Ka. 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 Lagèe lam filem. Lagèe lam filem. Blah deh lom. Blah deh lom. Pokok jih bandum lé baru timang balek ni. Blah deh lom. Bandum, ah. Bandum timang balek ni. Tahu meunyoe meunoe lagèe neupeugah nyoe tu ka tikeue tu, ka tikeue meunoe kan. Hana lé dakok-kok tu, ka dak tapi. Nah. Tiga tu. Ka. Ka. Teman-teman ni lu. Oh. Peue hana tik-tik na bak jeunela, bèk dah bak jeunela. Apa tu pegang tu, komen tu kan. Tiga tu. Kah. Bacut tu, pelom, pelom, be. Pelom habéh, be. Lom ju, lom ju. Lom. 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 Hop. Lom. Hop, kasih awon. Hei. Ilok semen tu. Semen tu ilok tanoh, tanoh. Tanoh pom nyan. Jadi yang pertama. Ha, mbak nah. Cara membuat satu jambu, jambu air, jambu air. Jambu kepung. Jambu kepung. Ha, ka, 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 ka. Tiga setengah item ni. Ya. Ya. Jangan lupa like, subscribe, and comment. Tolong kawan-kawan subscribe ah. Dan komen, like and share. Bagi-bagilah. Nah, sudah siap?